Pemirsa, ngaran Doktor Muhammad Zairullah Azhar kembali mencuat di perhelatan pemilihan Gubernur Kalimantan Selatan di tahun 2024 mendatang. Mesin Partai Kebangkitan Bangsa di Kalimantan Selatan pun bergerak untuk mempersiapkan Ketua DPW Partai Kebangkitan Bangsa Kalimantan Selatan ini, nang jua bapaknya Istana Anak Yatim ini. Pemirsa, berikut habar lengkapnya. Ngaran Doktor Muhammad Zairullah Azhar kembali mencuat di perhelatan pemilihan Gubernur Kalimantan Selatan di tahun 2024 mendatang. Mesin Partai Kebangkitan Bangsa di Kalimantan Selatan pun bergerak untuk mempersiapkan Ketua DPW Partai Kebangkitan Bangsa Kalimantan Selatan Doktor Muhammad Zairullah Azhar, nang jua bapaknya Istana Anak Yatim ini. Ketua DPW Partai Kebangkitan Bangsa Kalimantan Selatan Doktor Muhammad Zairullah Azhar, wayah ditakuni Prima TV di sela-sela peringatan Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sekaligus syukuran memperingati Hari Santri Nasional di Aula Kantor DPW PKB Kalimantan Selatan, Jalan Sultan Adam, Banjarmasin Utara, baisukan Minggu 7 November 2021, memadahkan, kemunculan ngarannya adalah dinamika politik atau sesuatu yang menjadi bagian dari kehidupan berpolitik. Doktor Muhammad Zairullah Azhar pun kada mempersalahkan adanya isu tersebut, namun yang terpenting bekerja untuk melaksanakan amanah yang telah diberikan warga Tanah Bumbu, yaitu membangun warga Tanah Bumbu, mengurangi kemiskinan, menumbuhkan perekonomian, mengurangi pengangguran, wan mengembangkan bakat wan minat anak muda, serta memanfaatkan jua memperkuat teknologi digitalisasi. Menurut Doktor Muhammad Zairullah Azhar, Tanah Bumbu diinginkan menjadi kota seribu Madinah lantaran sesuai dengan jargonnya bersujud, yaitu barasih, syukur, jujur, wan damai. Itu kan dinamika ya, sesuatu yang memang menjadi bagian dari ya kehidupan politik. Oleh sebab itu, sebagai orang politik ya buat kita ya itu ya tidak ada masalah, biasa-biasa aja. Yang penting kita bekerja baik. Kemudian hari ini saya mendapat amanah kembali menjadi bupati, ya saya akan membuktikan bahwa saya bisa melaksanakan amanah dengan sebaik-baiknya. Jadi bagaimana membangun masyarakat, mengurangi kemiskinan, menumbuhkan angka pertumbuhan ekonomi, ya mengurangi pengangguran, memberi jalan keluar terhadap para anak muda, mensinkronkan dengan ya bagaimana perkembangan teknologi hari-hari ini, medsos, ini kita akan terus lakukan bersama baik jajaran pemerintah, masyarakat, dan semuanya. Terutama tentu baik kami kalau Tanah Bumbu itu kan motonya bersujud, bersih, syukur, jujur, damai. Tapi target-target kita di antaranya adalah menjadikan Tanah Bumbu menjadi Serambi Madinah. Jadi kenapa Serambi Madinah? Karena Madinah ini adalah sebuah kota yang melambangkan bagaimana rakyatnya semua sejahtera, berkah, gitu. Kehidupan keagamaan luar biasa dan tidak pernah ada apa-apa, dan itu di sana pertumbuhan ekonominya juga dahsyat. Doktor Muhammad Zairullah Azhar menambahkan, pada pemilihan umum legislatif 2024 mendatang, PKB Kalimantan Selatan mentargetkan bisa meraih simpati warga wan meraih kemenangan di Kalimantan Selatan. Kita sekarang sedang menyusun rencana ya calon-calon legislatif. Target kita, kita ingin semua ya baik di provinsi maupun di kota se-Kalsel kita bisa meraih simpati rakyat. Mudah-mudahan bisa mendapatkan posisi pertama di Kalimantan Selatan. Dan kita akan habis-habisan.